KCS klembang barim atum aphan karcho lapen kachikimo amei kepadopon. Kedamtang ingdeng pho KYF 1979 lapen ingdeng sirkep KYF 1993 ahut keklem kedam kachepaduk abangphu bangphi atum aphan pini Hanjanglangso Donsuri aklam along karcho lapen kachikimo amei padopon. Sonsi mei charipon meiphu Chandra Singh Kro lapen Bidya Singh Rongpi pensi aluhi pachinipon. Adungthu aluhi sarpo pen EM Surjya Rongphar, manpeng aluhi Richard Tokbi lapen Sangpi Kadom Terangpi, MAC Sorbon Telenga, MAC Mukut Terang, Mojadar, Labour Board Chairman, VDC Chairman, anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. News Desk Report, Time News Diphu. Balipathar. Arnam Langpi havar amei, ameiphu, amei achun nang, Joyram Teron. Asopi bang, Sampri Kimi Phangcho, Sampri Kimi Phangcho. Langle langle langbon. Lapen Sopi Sorkari Gaonbura Sumon Killing. Sarhanse, Riso Hanse, alangli vangbomlo, Riso Hanse. Rohini pi ta vang langbom. Riso Hanse lo, nangpade poho papan chokunipo. Lapen Sopi Sorkari Gaonbura Muniram Terang, kahai do. Asi dui man ho. Nangpade dak Hongjan kevang aphan choningri-lo. Lapen ilitum jutang asong ahin pen poho papan chokunipo. Asapi jut. Lang ta lang bom. Lapen ako Dhorom Baripathar Sorkari Gaonbura Langtuk Teron. Langtuk Teron. Lang chana ko. Oh, lang lang bom. Lang pada dak Hongjan. To Jiliki Rongpharpi ke vangve lake di. Ma mane lapen laso aphi hangthur nang labang ke Sondro Terang, Sondro kali Sondro Terang, kalitang te Bosonto Terang angjir do pusi pu. Oke, te SK ta do pusi pu te. Roman Bey, kalitang Sarat Bey asopo, Komola Kanto Bey arong. Laso aphi hangthur nang lake kalitang Sikari Terang, kalitang Sikari Terang, Phulan Timung asopo, Kongching Timung. Te laso aphi Karbi Jutang Asong pini amei ahin pen kachingvai ateng kedamtang apor ahut pharo kre sirkep ra throksi kep ra phli pen pharo kre sirkep ra throksi kep ra kethom Karbi Anglong along along Karbi Riso Nimso Rong Aje kakaron dam halabangso ahut Tirikam Amei along keklem kachepaduk aphan non kereng bom atum aphan karcho lapen arnam mani plangtang atum aphan an kachikimo. Labangso asai angdeng nelitum vangbom vangbomsi non pini an ta nelitum Hanjanglangso along nanglelo. Si Hanjanglangso along abangke pharo kre sirkep ra throksi kep ra sirkep aningkan ho angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje. Lapen pharo kre sirkep ra throksi kep ra kethom, kre sirkep angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje. Lapen hini karcho katalon ahut keklem kedam kachepaduk atum aphan nelitum karcho amei bomlo, klem pon bomlo. Si kadokave ladak patta hini pen throksi kep ra kethom abang si aphan nelitum karcho alam ke abang lahenlo, nelitum Karbi Jutang Asong ahin kamatha ke lahenlo. Je alanglitum nangkabor-idun, alanglitum nangkeklem nangchepadun ajoinesi non nangkelebom labangso Karbi Riso-Hemphu Chorong Aje Sertali aso thalon. Lasi labangso asai angdeng abangke nelitum labangso Sertali karcho katalon abangke kecherap ponlo. Si non an nelitum bang 18 si abang ko bang atum aphan nelitum karcho pen chikimo pon. Lasi ning arongpik alam. Si nelitum theklonglo, non abangke alanglitum nelitum aphan nang an application nangpidunlo, nangjelang labangso Karbi Riso-Hemphu Chorong Aje Sertali karcho katalon pon ahut mesen nangpachun ponji aphan nelitum penang an application longpon. Lapen isi alam kadokave Karbi Anglong aphan kepachini ke lahelo. Ke non nangkeleji labangso Sertali karcho katalon ponji along abangke Karbi akhei ajutang jubat, Karbi akhei anim rokom, Karbi akhei apindeng sumpot, pirthe adang along kosonsi kapachetakdun longji ma, kosonsi ding along kachelongdunji ma, halabangso abangsi nelitum bor-i pon. Laso kabor-i pon angthek abangke lahelo. Nelitum Katiri Amei lapen ladak nelitum la karcho amei celebration committee pen meeting non nangkeleji nelitum Indian President mane Rashtrapati aphansi aluni chohang ponpo. Nelitum non an batai isi Rashtrapati pen chetong-etlo. Chetong-et nang lam chak nang pinu ateng nang bang nang pudun. Laso aphi Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang alanglitum sitame nelitum kachiningri ateng pen Bharat a Rashtrapati aphan nangpu kachiningri aphan pale-etlo. Isi nang aphansi kevangji aphan abangke 90% abangke nelitum green signal long. Lapen anpar sitame ladak Bharat pen chedailok penang an labangso embassy aphan. Laso embassy aphan penang an embassy aphan penang an embassy aphan lasi kevangjilang apor ahut klar-et pen labangso Karbi Riso-Hemphu Chorong Aje Sertali karcho katalon ponji ahut kosonsi keklem nangji ma, kadokave Karbi arat atum aphi suri nangpidunji aphansi neli Karbi Anglong asong mei ko hin pen ke, ke neli badu.